Буккүр буамна. Ытык Чөркөөх быдан өрдөөҕүттэн, айылҕаттан айдарыылаах, талааннаах дьоннордооҕунан ыраахха-чугаска аатырбыт, сураҕырбыт сир. Ойуунускай төрөөбүт нэһилиэгин олоҥхоһуттарынан Кириллин Семен Доодор Сэмэн, Саһыл уола Мандалымыан, Харлампьев Алексей Иванович Кылачыыһап, Манчурин Тимофей Федорович Малаҕаччыйа Түмэпий, Манчурин Матвей Федорович Халлаан Сүөдэр уола, Слепцов Василий Никитич, Аллака Бааска, Савин Степан Андреевич, Куохайаан, Бытасытов Егор Яковлевич, Бытаһыытап, Элбирээкэп Денис Тимофеевич, Элбэрээкэп, Петр Егорович Решетников, Көһөҥө Бүөтүр, онтон да атыттар буолаллар. Чөркөөх улуу олоҥхоһуттартан саҕалаан культура, искусство эйгэтигэр дириҥник силис тардынан сайдыбыт эбит. Билэрбит курдук, Платон Алексеевич Ойуунускай 1924 сыллаахха дойдутугар тахса сылдьан ыһыах кэмигэр Табаахырап олоҥхоһуту олоҥхолотон истибитэ үһү. Кини олоҥхону өрө туппут, үйэтиппит киһинэн буолар. Платон Алексеевич 30 суол олоҥхоттон оҥоһуллубут Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхото Олоҥхо ЮНЕСКО шедеврэ диэн аатырарыгар сүдү кылааты оҥорбута. Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхо Аҕа дойду сэриитэ бара турдаҕына 1943 сыллаахха кулун тутар ыйга сүүһүс төгүлүн Саха театрын сыанатыгар туруоруллубута. Оччолорго биһиги биир дойдулаахпыт Дмитрий Кононович Сивцев суорун омоллоон, Василий Местниковы, Марк Жиркову, Генрих Литинскэйи, онтон да атыттары кытта айымньылаахтык үлэлээн Платон Алексеевич Ойуунускай кэриэһин толорон, олоҥхону өлбөт-сүппэт үйэлээбиттэрэ. Онтон биһиги бүгүн ахтан-санаан ааһар киһибит Саха театрын, саха олоҥхотун кытта ыкса сибээстээх норуот маастара Семен Николаевич Ыкчанов Сиэдэрэй Сэмэн буолар. Кини Саха музыкальнай-драматическай театрыгар художник быһыытынан үлэлиир кэмнэригэр Георгий Туралысовтыын бииргэ үлэлээн ааспыт, үлэҕэ умсугуйууну иҥэриммит үтүө умнуллубат кэмнэрдээҕэ. Ону таһынан эдэр коммунист Кыым хаһыаттарга худуоһунньук быһыытынан үлэлээбитин туһунан ахтыыларга суруллар. Семен Николаевич Чукчанов биһиги 1971 сыллаахха муус устуруон аҕыс күнүгэр ыал буоламмыт, онтон ыла 20 сыл олорбуппут бииргэ. Ол устатын тухарыттан кини элбэх оҥоһуктардаах, үрдээх уус киһи этэ, инньэ гынан элбэх оҥоһуктардаах уонна дьоҥҥо да оҥорон биэрэр этэ, тэрилтэҕэ да оҥорон биэрэр этэ, чутугу ким тугу этэринэн тугу барыта сатыыр этэ. Ол иһин быһах да оҥорор этэ, хомус да оҥорор этэ, бу маннык хомустары кини бэйэтэ оҥортообута бу дьаллар. Уонна аан бастаан ыал буолан холбоспут сылбытыгар кини миэхэҕэ Хыбайбаҕа бу үрүҥ көмүс ытарҕа оҥорон кэтэрдибитэ. Маннык гына сүрдээх оригинальнай дьиҥинэн бу маннык ытарҕа ханна да суох. Ким да билигин манныгы оҥорбот. Бу буоллаҕына манньыатынан оҥоһуллубута уонна игии молоток эрэ туттубута. Онтон ол кэнниттэн ыал буолан баран бу Саха сирин биэһин сыла диэҥҥэ тоник кыһыл эбитэ буолуо онно бу муоһунан хоту дойдуттан көрдөһөн-көрдөһөн ким дьэ хайа эрэ табаарыһа ыыппыта. Онно буоллаҕына кып-кыра муостан бу маннык эрэ быычыкаайык чороон таххыбыта. Ону бу маннык гына ойуулаан бэйэтэ инкрустация диэн ааттыыр этэ. Маннык киэргэтэн маннык оҥорбутубуй. Уонна бу буоллаҕына миэхэҕэ киэргэл курдук диэн оҥорбута бу. Семен Николаевич биир да кэнсиэри көтүппэт, биир да ыһыаҕы көтүппэт, барыта кини үлэти, үлэтин да сүнньүнэн буолан барытыгар кыттар, барытыгар ыллыыр-туойар, декорациятын оҥорор. Этэ. Ыһыахтарга буоллаҕына ити илин хаҥа аһыллыбыт ыһыах сиригэр уонна ол иннинээҕи арҕаа ыһыах буолбут сиригэр эмиэ сэргэ бөҕө турбута. Онно Сэмэн Николаевич эмиэ элбэх баҕайы сэргэни оҥорбута. Онтон туох ыһыахха бэйэтигэр эмиэ ыһыахха бэйэтэ эмиэ кыттар этэ. Наһаа элбэх Олоҥхону туруорбуттара культуралары кытта холбуу, онно Ньургун Боотур таҥаһын барытын бэйэтэ оҥостор этэ уонна оннук таҥнан кыттар этэ. Онтон кэнсиэрдэргэ буоллаҕына, дьэ улахан хор уонна кэнсиэр таҥаһын туох ансаамбыл таҥастарын, кэнсиэр уопсай декорациятын барытын кини хайаан биэрбит эскииһинэн оҥороннор онон кытталлар этэ. Уонна былыргы декорация суруйуута оттон алдьархайдаах түбүктээх түүннэри декорация бөҕөнү суруйар этэ. 77 сыллаахха хаһайан аны музей бастакы тэриллиитэ эҥин диэн буолбута ол тэриллиитигэр буоллаҕына аан бастакы музей туохтарын экспонаттарын уонна Суорун Омоллооннуун сэттэ сыллаахха сайын биһи эһэм иккиэн туохха киирбиппит. Куоракка киирбиппит, онно биримэн чэ уһун ый ыйы быһа сылдьыбыппыт. Ол сылдьыбыппытыгар дьэ Дойдунускайга таһаара сылдьыбыта. Ол хаамый бүтэһигэр Дойдунускайтан аны кини ким Суорун муспут экспонаттарын барытын хомуйан илдьэ барбыппыт. Улахан Урал массыынанан тиэйэн таһааран туохха музейга үөкээбиппит. Айаах ити көрүү бу. Бу буллаҕына быһаҕы мин эһээбэр Толстяков Петр Васильевичка 70 сааһын туоларыгар буоллаҕына бу 87 сыллаахха эһээм 70 сааһын туоларыгар Чөркөөххө олорон ааспыт маастар уус Ыкчанов Семен Николаевич диэн киһи театрга артыыһынан үлэлээбитэ, художник-декоратор, уус киһи народнай маастар бу быһаҕы оҥорон мин эһэбэр бэлэхтээбитэ. Бу көрөҕүн бу үчүгэй баа суруктаах Толстякову Петру Васильевичу 70-летием диэн от от драм коллектива село Чөркөөх аҕыһын эттэ сыллаах диэн. Бу көрөрүн курдук үчүгэй баатык бу тугунан тимиринэн туохтары оҥортообут эбит уһуурдары туох улар олорор бу тугунан уһуурунан оҥорбут бу мантыйыгар буллаҕына бу даже тайах ыдьар манна балык ойуулаах бу буллааны тыатааҕы ойуулаах бу көрөрүн курдук сүрдээх үчүгэй ытыы рабочий быһах эбит. Бу манна уонна манна бу суруктаах бу Сергей Николаевич Чикчанов оҕоҥ этте сыллаах диэн бу көрдүм. Бу. Буллааны быһаҕы булла миэхэ эһээм бэлэхтээбит эппитин курдук. Мин эһээм буллаҕына театрга эмиэ артыыстаан режиссерунан үлэлээбитэ. Бу бу быһаҕы миэхэ эһээм бэлэхтээбит, ол мин буллаана бу быһаҕы эмиэ биһи толсугуптар устарынан баран иһэр курдук эн улааттахха да эмиэ эйиэхэ бэлэхтиэҕим һэ ону эмиэ мин тутар диэн курдук бэйэтэ харыстаан тута сылдьар оччо үчүгэй оҥоһуулаах быһаҕы өйдүү саныы сылдьар курдук эһээбит тугар илдьэ сылдьыахпыт сөп. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах Чөркөөх нэһилиэгин олохтоохторо бу 1985 сыллаахха Таатта сопхуос иһинэн Таатта сопхуос администрациятын хонтуоратыгар киин хонтуораҕа биир хоско албанаат хоһо аһыллыбыта. Онно бэтэрээннэр сэбиэттэринэн Чөркөөх нэһилиэгэр Акулина Федоровна Филатова үлэлиир этэ. Ол үлэлиир кэмигэр наһаа үчүгэй музей аһыллыбыта. Ол музейга буллаҕына Семен Николаевич Ыкчанов бэйэтин кылаатын олох күүскэ киллэрсибитэ. Хороҕо оттон элбэх 200-тэн тахха киһи барбытыттан иһин 60 киһи хаартыската суоҕун барытын илиитинэн уруһуйдаан уонна оччотооҕу колхоз территориятын барытын эмиэ илиитинэн уруһуйдаан үчүгэй түөрт колхоз Сталин, Молотов, Ленин колхозтар кыттыспыт сирдэрин барытын уруһуйдаан уонна территориятын уруһуйдаан үчүгэй баайытык карта оҥорон биэрбитэ. Иннинэн музейбытыгар оттон эмиэ кини оҥоһугунан үчүгэй баҕайытык материаллар баар буолбуттар. Ону Акулина Федоровна быраҕан оччолорго оттон киһини барытын кытта кэпсэтэн, ол Семен Николаевичтыын олох ыкса сибээстээхтик, үчүгэй баҕайытык үлэлээннэр. Хин үйэтитии үлэтэ барбыта. Онон бу хаартыскаҕа көстөрүнэн бу кэннигэр туохтар көстөллөр, хаартыскалар көстөллөр да омоонноро баран хаалбыт. Онон бу кимиэхэ Борис Борисов Наум Федоровичка үчүгэй истиэндэ оҥорбуттара онтуйдара көстөр. Онон бу хаартыска миэхэ архыыппар киэлэр этэ, бэйэм личнэй архыыппар, онтон бу биирин эрэ буламмын көрдөрөн эрэбин, атын көрдүү сатаатым да булбатым. Онон ол аан бастаан Чөркөөххө бэйэбит албан аат хоһунаһаммыт оннук оҥорбуппут, онтукайбыт була кэнникити Чөркөөх оскуолатын музейыгар барбыта. Оннуттан оскуолам ыйыытыгар ол уруһуйдарбыт баһаарга умайан хаалбыттар, оттон наһаа хомолтолоох. Онуттан Кини оҥорбута элбэх буолла дии Семен Николаевич диэн. Театрга декорация да оҥорор этэ, бэйэтэ худуоһунньук киһи быһыытынан. Онуттан бу саамай улахан үлэтин үйэтитиини бу Чөркөөх музейыгар Албан хоһугар наһаа үчүгэйдик ити сураҕа суох сүппүттэрбитин, хаартыската суох хаалбыт дьоннорбутун аймахтарынан олох биирдии-биирдии кэрийэ сылдьан аймахтарын тылларыттан уонна майгынныыр дьоннор хаартыскаларынан көрөн оҥорбута бэйэтэ улахан туспа кылаат дии саныыбын. Семен Николаевич киэҥ хабааннаах айар үлэтиттэн бүгүн биири олоҥхо эйгэтигэр үлэтин хамнаһын билсиэхпит. 1982 сыллаахха чөлүгэр түһэриллибит Аал Луук мас туһунан история тугу кэпсиирий? Аал Луук мас бар дьонугар кэриэһэ диэн бу орто бараан дойдуга сиэдэрэй олоҕу олорон ааспыт Ааттыын Сиэдэрэй Сэмэн төрөөбүтэ тоҕус сылын көрсө биһиги кини аатын ааттаан туран ханна да суох, ханна да хатыламмат аһаҕас халлааннар айыллыбыт Чөркөөхтөөҕү политсыылка мемориальнай музей визиткатынан буолбут Биһиги Сиэрэй Сэмэммит Семен Николаевич Ыкчанов илиитинэн тутан, айан тутан оҥорбут аал маһын туһунан устуоруйаны ситэрэн маннык диэн кэпсиим дуу. Ити этиннибитин курдук бу кини аал маһа былыргы дьыллар мындааларыгар олоҥхо үөскээбиттэн Олоҥхо айыллыбыт Дьүлэй нэһилиэгэр өссө уон тохсус үйэҕэ Тиэхээн Абрамов диэн нэһилиэгэр иккитэ кинээстээбит киһи олорон ааспыта эбитэ үһү. Кини номоххо кэпсэнэр Сэһэн Ардьакыап Мотуруона диэн кыыһын кэргэн ылан, оҕолору төрөтөн, бэйэтин аатын-суолун хаалларбыта. Олортон биирдэстэрэ Микка Абрамов, Амос Кунаев диэн киһинэн Аал Луук Мас диэн ааттаан 19 үйэ ортотугар оҥорбут маһын суорун омоллоон бу мас үһүйээнин окладников учуонай үлэтиттэн уонна сүүрбэһис сыллардаахха бу Чөркөөххө аҕабыт дьиэ кэргэнэ төрөөбүт Уйбаан Попов уруһуйуттан көрөн, билэн, бу мас сонуок кытытыгар сытарын тиийэн, чуо-бааччы тиийэн, аҕалан, өссө аҕалалларыгар бу лабаалара тостубатыннар эмэҕирбитэ бэрдэбэт диэн быаларынан баайан, алҕаан, этэргэ дылы маннык долгуусаҕа тиийэн курдук харыстаан, бүөбэйдээн аҕалан оччолорго биһиги сүрүн экспозициябыт турар олохтоох таҥара дьиэтин иһигэр дьэ туруорбуттара. Бу аал маһы сурун омоллоон кэпсээбитин биирдэ истибитим. Онно үрдээх боростуойдук маннык диэн этэр. Дьэ өйдөөн көрүн эрэ бу маска дьэ киһи турар. Ийэ орто дойдуга ийэттэн төрүү сыгынньах төрүүр. Хайдах кини аһаан таҥнан олороруй? Кини сүөһү ас сылгы ииттэн саха буолар. Кини айылҕаттан аһаан олорор. Онон бу олус дириҥ хоһоонноох мас буолар. Бу маһы айбыт киһи бу Таатта олоҥхоһуттарынан аатырар түөлбэтин дьоно буолаллар диэн. Бу мас киһи, ынах, сылгы, чыычаах арааһа уонна төрүөбүтүнэн чороччу. Маннык үчүгэй баайдык кини биэбэйдэнэн баайыллыбыт оҕо кытары баар мутугар. Онон боллоҕуна бу мас олоҥхоҕо хоһуйулларынан өссө сэриэдийэн дьоҥҥо-сэргэҕэ таҕыстын диэн ити мин бу үлэҕэ киирэр сылбар ол хааска көстөрүн курдук Семен Николаевич сүрдээх үчүгэйдик саха киһитин сиэринэн астынан, дьэ сайыҥҥы куйаас күҥҥэ табаахтыы-табаахтыы дьэ кини итини оҥоро сылдьар түбэспиттээхпин. Онно дьэ көрбүтүм ээ, кини хайдах курдук оччолорго мин кини туһунан олох билбэппин. Ол эрэн кини бэйэтэ ис-иһиттэн талааннаах худуоһунньук буолан, Таатта киһитэ буолан, бу олоҥхону бэйэтэ эмиэ анаарар киһи буолан ис-иһиттэн чочочуйан оҥоро турдаҕа. Суруналлаан бэйэтэ бу үлэ туһунан хомуньуус хаһыакка оччолорго билигин Таатта хаһыакка хомуньуус хаһыат диэн ааттанар этэ. Онно статья бэчээттэтэн турар. Ол онно дьэ бу мас туһунан маннык кини саҕалыыр. 111 мутуктаах Таатта сиригэр-уотугар Чөркөөххө көҕөрөн-мөҕөрөн дьэ бу олоҥхо дойдутугар үөскээбит мас бу буоллаҕым диэх курдук дьэ кини турарын алҕаан бу территорияҕа киллэрбиппит диэн дьэ ол кэнниттэн бу олоҥхону олоҥхо бухатыырын маһа бу манна кэлэн кини охсуһуулаах суолугар барарыгар кэлэн алгыс ылан барарын туһунан кини ол статьятыгар суруйан турар. Бу Семен Николаевич Ыкчанов баһыгар чугаһаан биһи көрөөччүлэрбит эргийэ сылдьан күн хаамытына эргийэ дьон көрдөхтөрүнэ көрөҕүт дии бу чахчы олоҥхо бухатыыра чугаһаан кэллэҕинэ кини били эрэһиинньикэ Бүөтүр тылынан эттэхпинэ илэ чахчы тахсан олорон хобо чуораан саҥатынан алгыс этэн чуопчаарар диэн. Дьэ ол онтон саҕалаан биһиги бу көрөөччүлэрбитигэр бу маска чугаһаатаххытына өбүгэ күүһүн ылаҕыт. Үс саха үөскүүр үөскүүр. Түөрт саха төрүү турарын туһугар бу алгыстаах мас, бу мантан үөһэттэн биһи айыларбыт бу маска түһэн олороннор орто бараан дойду олоҕун көрөллөр. Онон биһиги бу биирдэ кэлэн олохпутугар дьоһуннук, урааҥхайдыы олоруохтаахпыт диэн сүрдээх судургутук кэпсиибит. Бу маспыт чахчы тэппитин курдук биһиги муһуойбут олох Көмүскүөнэ, ону даҕаны бэлиэтээн суолунан оллоҕор музейы сырдатар рекламнай былакааттарыгар аал мас тула биһи бу элбэх дьиэлэрбитин уоттарбытын түһэрэн былакааттаах, буклеттардаах буолабыт. Семен Николаевич Утяновы мин оҕо эрдэҕиттэн интириэһиргээн билэбин. Киниттэн ийэтэ аҕата, бу дойдулар аҕата, ииппит аҕатын Микита Лаппаатырап этэ, тракторист, Бойбуо холкуос тракториһа, ийэтэ Боккуйа диэни, хос аата Кээ Боккуйа диэни. Кини эдэр сылдьан Саха театрын билиһин буолуохтаах этэ, куоракка үлэлээбитэ. Уонна Амма Аччыгыйын кыыһын өссө кэргэн ылан онно оҕолоох Мура Николаевна диэн. Диэн кэпсииллэр этэ оҕолоох, биир уол оҕолоох. Саахыманни биһи 1985 сыллаахха Кыыс Сүдү сылыгар музей тэрилиитигэр бу нэһилиэккэ онно үлэлээн турабыт. Хомойуох музейбыт умайан хаалбыт оскуола көһөн баран баран, ону сэрии бэтэрээннэрин уруһуйдаабыт. Ону кини өйдөөбө ону Чикагола эндээн буквалары өҥө оҥоттообута. Ону уруһуй уруһуй ону оҥорбута онно. Онтон Хэмэн бу аалбым маһа оҥорбутун биэртэһин онон манан өйдүүбүн. Дмитрий Кононович уорна буоллаат аалбым маһа элбэх көрдөөбүтэ. Мамына үс тааттана гына дьоннор ыҥыраннар бу барар дуо диэн бу маннык тииттэр бааллар диэн. Ону хас тэһэргэ кини көрдөөн баран хөп түбэспэт диэн сөбүлэммэккэ ол тииттэри хайаабатаҕа. Бэйэтэ тугар киллэрбэтэҕэ таһанаатыгар. Ону бу үөһэ мунньахха ааспытыппыт буну өйдүүбүн бу 65 сыллаахха турар этэ. Былыргы Абрамов оҥотторбут тылы ааллума. Петр Алексеев балаҕанын тугар. Туран өйдүүбүн. Ону кэнники бу музейга гына тоҕо диэһи турарбыттар эбит. Ону уола да ити элэһэҥҥэ элэһэни билэҕит күө. Ол иннэ тыаҕа тыаҕа умассыппыт. Наһаа да лабаалаах лаллалах китэтэ күн хойукка да күөх төрөр. Мин кустуур моччорго кэлэр буолан кэлиэтэ наа көрөр ол тиити. Бу маны. Ону ол саас 81 сыллаах саас этэ. Онно элэһин өттүгэр кустуу сырыттахпытына оччолорго Баһылай Гаврильевич Бырдыылын, ону табыта Николай Афанасьевич Ефремов буоллар Элэһин илиэккэ баарыгар онно ууга сыталлар, манара түһэтэ. Салил Абдуллович Абдрахманов диэн онно физика учуутал нуучча киһитэ баар, татаарин. Оннук сытабыт. Онно эрэ киэһэ Баһылай Гаврильевичтаах хаалбыттар да күнү уһанна быдьырытта инньээн биһиги кэллим арай киэһэ илиэһиҥҥэ. Онтон дьэ Буддүрүк буһараллар кэчэйдээти отоһотоҕос буолан барара Дмитрий суола буолат диэҥҥэ хатыы. Э, дьэ кэпсэттилэр, кэпсэттилэр. Э, дьэ ол ойуун күлэбин дойдубун баран иһэбин диэтэ. Аттак. Онтон туохтааты түбээмин манна бу илин барыга тахха көрөрдөөхпүн диэн мана тахха баран хаалбыт. Ону маны көрбүт эбит. Бу дии. Ону күһүн Баһылай Николаевич бокуонньук ыйбыт үһү диэн кэпсэтэллэр этэ. Бу тиит маннык баар диэн. Ону дьоннор кэпсэтэллэр өйдүүбүт, оччолорго ыйан биэрбит ол аалдык маһа диэн. Онтон төһө биһэ дьэ чэйдээн наамайда пахайатахпыт дии. Тутуктук өттүн хайатык Киирэн баран Дмитрий Николаевич кирдэстэ того иһинтэн салгыы бара турдуйун күүтүгэр. Онтон хасты того күнтэхпитэ хаа киһи бүтэттэн тиэкэлэр. Быраах иһэ. Оҕонньор. Онтон дьол хайы бу тиити сууллара элбэтэн. Манна оскуола тутан нуучалар бааллар этэ. Отуох сүгэһэр петролеусу тыраахтар. Ол онно тиийэн киллэрдилэр. Ону киллэрэн бараннар дьэ туохтаа суйдаа туу барытын да хайа Ону бэйэтэ төбө оҥордо. Дьахтар баар этэ, ийэ көстө, аҕа ийэ көстө, ону араас туохтар, кыыллар, чыычаахтар да баар. Ону бу этэргэ курдук күтүн норуотугар хаалларбыт кэриэһэ бу. Бу малы оҥороммор кини өр барбатаҕа, алтуун туолбатаҕа быһылааҕа. Хасчылаах тушуургийдэбэппит. Онон хэмэн бэйэтэ тиийдик айылҕаттан айдарылаах киһи буолан, фантазиялаах киһи буолан маны бу мантан сирдэтэ оҥорон бу хааллардаҕа дии эриэс буолан. Хэмэн Николаевич Сомородов бэйэтэ айылҕаттан туохтаах киһи. Айдарылаах киһи саныыбын артист да быһыытынан, уус да быһыытынан, уруйдьут да быһыытынан ону кини ити оҥорбут аал дугмаҕа билигин бу кэлэри барары барыта кэргэхситэн көрө сырыттахтара билигин хака эрэ барыта интириэһигилэр бу оҥорбута диэннэр Онон чэ кылгастык ыллахха Хэмэн туһун өйдөбүлүн иһинник улахан уус киһи этэ. Чөркөөхпүт музейыгар баар Аал Луук маһы чөлүгэр түһэрбит норуот маастарын Семен Николаевич Ыкчановы, Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон талан ылан, таба көрөн, итэҕэйэн, айымньылаахтык алтыһан ааспыттарын истиҥник, дириҥник сыаналаан, биир мастан чочуллан оҥоһуллубут дириҥ философиялаах норуот искусствотын баараҕай айымньыта чугас эргин суох. Ол иһин биһиги саха норуотун культуратын өйдөбүнньүгүн иккиһин тилиннэрбит Семен Николаевич Ыкчанов айан оҥоруутунан бар дьоҥҥо бэлэхтээтэхпит буолуо диэн үөрэ, киэн тутта саныыбыт диэбиттээҕэ. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыты кэллилэр. Семен Николаевич Ыкчановы кытта биир кэмҥэ үлэлээбит, тэҥҥэ алтыспыт үөлээннээхтэрэ Роман Романович Богатырев, Иннокентий Николаевич Филатов. Роман Романович, эһиги үлэлээн ааспыт кэмҥит советскай тутулга ааспыта дии. Семен Николаевич Ыкчановы оччотооҕу кэм айар талааннаах, ураты айдарыылаах киһитэ этэ диэн ахтан санаан ааһалларын истэбит. Өссө олоҥхоҕо сыһыаран кини туһунан тугу кэпсиэн этэй? Көмүс, муос, тимир ууһун туһунан сырдатыан дуо? Семен Николаевич улахан айылҕаттан бэриллибит талааннаах, дьоҕурдаах киһи этэ. Оттон туох барыта силистээх-мутуктаах дииллэринии, бу Семен Николаевич төрөөбүт нэһилиэ былыр-былыргыттан улахан тимир уустара, көмүс уустара үөскээбит түөлбэлэрэ буолар. Олортон киһи ааттыыра буоллахха Иван Васильевич Попов бу саха норуотуттан бастакы норуодунай худуоһунньук аатын ылбыт киһи. Бу Чөркөөххө төрөөбүтэ. Пантелеймон Васильевич Попов эмиэ худуоһунньук, эмиэ Чөркөөххө төрөөбүтэ. Аны кинилэр оҕолоро Иван Иванович Попов, онтон чэтинник барыта ситим-ситим баран иһэр. Ол кинилэр кэннилэриттэн бу Чөркөөхтөн үөскээбиттэр худуоһунньуктар Кэнчээри Попов, билигин да баар ол оҕонньор, Виталий Хипсеп, билигин да баар ол оҕонньор. Кинилэр кэннилэриттэн Тилэх баттаһа Петр Степанович Жегусов, ол кэнтэн эмиэ туох да элбэх худуоһунньук идэлээх дьоннор бу Чөркөөххө төрөөбүттэр үөскээбиттэрэ. Ол кинилэр Попов кэнчээрилээх иннин Виталий Хипсеп кинилэр бараалара бу Хэмэн Николаевич буолар. Хэмэн Николаевич бэйэтэ мин оҕордохпуттан көрө ытыктыы уонна кини курдук буолуохпун баҕара улааппыт киһим буолар. Тоҕо диэтэххэ бу Семен Николаевич олох хайа эрэ кэрдиис кэмигэр мин ийэбэр иитиллэ сылдьыбыт. Ийэ мин ийэбин наар ийэм маамам диэн ааттаан ханна ханна бардаҕына хантан эрэ кэллэҕинэ хайатар да кэһиилээх кэлэр этэ. Онно көрөр этим була мин кинини. Онно дьото кини ууһурана киһини кими барытын ымсыырдар этэ буолла. Ойуур диэн сайылыктаахпыт. Мантан арҕаа диэки баар. Ол сайылыкка кини армия барарыгар ол кэриэһим диэн ааттаан чочо кэриэс диэн буолуо. Оччотооҕу эмиэ туох эбитэ буолуо, баар традиция эбитэ дуу, туох эбитэ дуу. Наһаа үчүгэй ойуулаах, наһаа үчүгэй ньаалбаантан кыһыллыбыт сэргэ туруоран барбыта. Армия барар эбит. Онтон армияттан кэлэн баран, онтон үөрэннэ дуу, хайаата дуу. Балачча өр буолан баран, онтон мин армияттан кэлэн баран манар көрсөбүт манна дьэ Чөркөөххө. Мин армияттан кэлбитин кэннэ. Онно бу очербу Чөркөөх кулуубугар туох таба кэнники наһаа активнай, наһаа туох общественнай өйдөөх аналаах ыччаттар мустубут кэмнэрибит оччорго эбит. Ол курдук здоровье Рома оччорго хаан кэлэ сылдьар кэмэ туох да активнай баҕа. Учническай Ылдьаа диэн бара туох да активнай баҕа. Сивцев Сыкына диэн, Педро Рая диэн. Дьэ чаҕылхай ыччаттар бу маны чөркөөххө бааллар этэ. Олорго дьэ Кулуупка буолла ким Анна Семеновна Данилова эптэ. Туох да эмиэ алдьархайдаах кылбарыҥнаабыт кылбаҥнаабыт киһи эптэ. Туох да дьэ үлэ-хамнас күөстүү өргө сылдьар кэмэ. Ону Семен Николаевич оформитель эбит этэ. Оччорго ону ол кэмҥэ аны мин комсомол секретарынан талан кэбистилэр. Ону мин бастаан дьэ ол комсомольскай муннукпун оҥордум эптэ. Онтон ыла дьэ биэс орденнаах это дуу, биэс орденнаах хомсомол дьэ биэс орденын акварелин уруһуйдааммын ол муннукпар ыйаан кэбистим. Онтуга хэмэн көрөн дьэ, дьэ брат дьоҕурдаабыккын миэхэ көмөлөһөн диэн. Онтон анаар кини оформление көмөлөһөр буолабыт. Манна туох да задник пан уруһуйдаатыбыт, задник это кулуупка. Ону ыла драма игин туруораллар, олорго декорация уруһуйдуубут, ону дьэ кини кэпсиир буолла. Вот Хахай театрыгар үлэлээбитим диэн, оформителинэн диэн. Онно Карл Туралысовыкта бииргэ үлэлээбиппит эптэ. Онно дьэ арааһынай түгэннэр отон кэпсиир, үөрэр-көтөр, чайыллыыр-туойар. Туохта киһи чуҥкуппат киһитэ. Онтон биирдэ бу дьоннор киэсэ баарым этэ ол оччорго. Ким Короленко Макар түүлэ диэнэ Синеровка туруордулар эптэ. Ол Синеровканы уруһуйдаатыбыт. Дьэ улахан баайы оччоҕо көмүс пудра краска дэлэй эбит. Онон дьэ үчүгэй бадык уруһуйдаатыбыт. Онтон кэлин уруһуйун кэлин первое место булан ылан тахсыбыттара. Оформление первое место буолбута. Ону дьэ манан үлэтэ-хамнаһа сүрдээх буолар. Биһи киниттэн үөрэнэр сатыы дьоннор буолаппыт. Ону плакат суруйуута. Оччорго плакаты биир да бараанньык ааспат сөптө. Дьэ, дэриэбинэ баты плакатынан кытардан кэбиэбит эбит. Онно дьэ миигин батыһыннара дьон дьэ быраат сүүрэн дьон үөрэтэр. Онтон дьэ кини улахан ууһун көмүсчүтүнэн билбитим диэн оччорго бу туох диэн барыта мээнэ ону-маны атыылыыр көҥүллэммэт сөптө не трудовой доход иин диэннэр бааллар тэптэ не трудовой доход иин Өнө хэмэн үлэтин кэнниттэн кэлэннэр ханан эмэ эргитэн кэлэннэр атыылаһан бараллар этэ көҥүллэммэт этэ ол эт ону хэмэн Гаврил Жирков очерго туохха Петр Алексеевич сопхуостуга дириэктэрэ кини уланаа куоратынан сылдьар киһи буолла куорат тойотторун барыларын билэр ол дьэ кинилэр юбилейдэригэр кинилэргэ подарок диэн эбэтэр хайа эмэ тэрилтэ тойонугар бэлэх туһах диэн бэһэмэҥҥэ кэлэн оҥотторо эбиттэ. Ону ол эһэмэҥҥэ тыл тирдээччи чардыгар бэрибэркэлээччи оҥорбут дуу, оҥорботох дуу диэн миитэ ыйыталлар буолар. Чорбо хопкуоска үлэлии сылдьар киһиттэн хопкуос дириэктэрдэрэ. Өнө чуо эһэмэнни туох барым үлэтэ барытын тугу-тугу оҥорбутун барытын көрөн билэн кэллээм дии. Ураты дьоҕурдаах этэ. Кини курдук дьоҕурдаах киһини мин өссө көрө иликпин. Кини туппута барыта это кэнники сөпкө хос ааттаабыттар сиэдэрэ хэмэн диэн эбит. Воруоста ураты ураты буолар этэ. Быһах оҥордоҕуна быһаҕын уга Ол хайата да муос киллэһиктээх буолар быһаҕын уга. Ону ол муоһа буоллаҕына үчүгэй баҕарнааҕын ойуулаах буолар араас матырыйаалларынан оҥорбута. Он итинник оччолорго хоруйааччылар саастарын туолаллар буолар. Алтан хаастара, оччолорго эдэрдэр алтан хаастара, хэттон хаастара. Олорго дьэ подарога хамаҥа оҥоттороллор эбит. Онно барытыгар ол подарокка оҥоруу ол оройкуом дьаһалынан оҥоһуллар эбит. Барыта көҥүл. Бэйэтэ бэйэтин этэр этэ. Мин тарбаҕым көмүс, төбөм пустой диир. Мин бу хатан бэйэм тугу да хатан толкуйдаан оҥорбоппун диир эбит. Онно холоро мин бэйэм тугу эмэ толкуйдаан ааптар курдук оҥорорум этэ оллор буолту мин аатырбыт киһи буолуохтаатым. Мин наар дьон оҥорбуттарын түктээн, дьон оҥорбуттарын тупсаран, нар оннук үлэлиибин. Онтон дьэ дьэ этэргэ да тарбаҕым көмүс диэн ааттыыр этэ. Онтон дьэ бу Ааптарыска үлэтэ диэххэ эбэтэ буолуо. Аал луук маһы оҥоруута эбит. Ол аал луук маһы оҥоруута улахан туохтаах, чэ историялаах, чэ бастаан булуллуута эбит. Бу манна маһы хантан булабын диэн Дмитрий Кононович ханна олорбут сиригэр барытыгар көрдөөбүт эбит. Дойдунускайга диэн уҥуор өрүс уҥуор кытта тахса дьон көрдөөбөт. Хантан аал луук мас көһөптөөх маһы булбатах. Онтон дьигирдэ сарсыарда Дмитрий Конос сарсыарда эрдэ туран кэрийэр өтөлө хатыы эбит. Дьэ бу Таатта куулатынан кэрийэн барбыт. Өлөһөнүнэн игин. Өлөһөн куулатыттан куулатыттан дьэ хөптөөх маһы булан ылан дьэ үөрэн-көтөн кэлэр булат. Кэлэн Христа Ивановский киирэр дьэ дьэ оннук аал-лук маһы буллум. Бу маны дьэ тун биир да лабаатын айдьаппакка эрэ тиэйэн киллэрэммэ чо аал-лук мас оҥоруохтаахпыт дии. Очерга манна Халилов диэн туохта андьаҕарда үчүгэй бэйэбитин бэйэбит киһибит диэн ааттыыр киһибит. Узбек уола этэ. Тутааччы киһи баар этэ. Дьэ ол киниэхэ хадаанньа бэриллэн, ол кини дьэ биир даҕаны лабаана дьаппакка, биир даҕаны мутукчаны диэбиккэ мутукчатын да туурбаккар очорго трелевочнай тракторда этибит. Онно тиийэн киллэрбитэ. Ону дьоттон Дмитрий Кононович Хэмэннин кэпсэппит буолуохтаах, ол кэпсэтиигэ мин суоҕум. Ону дьахайта быһыылаах туох-туох баар буолуохтаах диэн сүбэлэспиттэр эбит буолуо. Ону то үрүн фигура аан, аан алахчынья хотун диэн эпти буолуохтаах диэн. Ол атаал лук массыга курдук сүрүн тугар бу тиит булла. Ол сүрүннүр ону аал алахчын хотун дьэ миигин көрөтүөр дылы тахсан олорор буолуохтаах диэн суорун омуллаан Дмитрий Конасев фантазия эпти. Соруку ааллык деп туора күөлгэ турбат ааллык маска оннук дьахтар туга баара эбитэ дуу, уоҕа эбитэ дуу билбэтим. Ына ято ааллык маһа дьэ хас биирдии лабаатын барытын өтөргө туох айымньы геройдардаах буолла диэбит. Ол курдук бу ааллык мас хас биирдии халаата бэйэтэ туспа геройдар эбит. Бэйэтэ ис хоһоонноохтор. Дьэ тутуунан Дмитрий Конос наһаа үчүгэйдик уруйбута. Ити туһунан хаһыаттарга баар, кинигэтигэр да баара эбэтэ буолла. Онон Дмитрий Конос тугун фантазиятын, кини этиитин, ону былыргы олохпут ис хоһоонун фантазиятын диэххэ буолла. Былыргы дьон фантазиялара. Бэс бүтүннүүтэ олоххо киллэрбит нууччалыы эттэххэ материализациялаабыт Хэмэн Николаевич эбит. Онтон ыалдьа сылдьар этэ, оччорго эптэ, быарынан эптэ. Ол онтон ол туһаахтаабатаҕа. Ону ол дьиэтигэр туох да инструмент бөҕө, араас тэрил барыта баар дьэ. Туох баара барыта баар. Ону дьэ этэргэ дылы Ону ырыатын тойон эһи бэйэт билэ септ. Ону ырыатын тойон бу киэсэ кэпсиирэ була. Туохха бата дьоҕурдаах. Манна акаары киһи буолан аҥаарынан киирдэн туох акаары киһитэ кэллэ диye курдук. Олох отон үүдүкчэ өс түһэрэн кэлэр. Онто олоҥхо боотура буолан кыыһыран абаран киирдэн бу туох кутталлаах киһитэ кэллэ диye курдук. Айа сыыла чахчы баратын. Көрдөрөр оннук улахан талааннаах киһи этэ. Роман Николаевич. Ону Роман Николаевич аатах тыллара баһаамай сөп эпт. Ыкчанов Семен Николаевич дэгиттэр талааннаах, айылҕаттан мааныламмыт уус киһи Чөркөөхпүтүгэр норуот театра тэриллиитигэр сүдү кылааты оҥорбута. Кини уруһуйдуурунан, декорациялары, реквизиттэри оҥоруутунан, көстүүмнэри кэргэтиитинэн муҥурдаммакка, бастыҥ артыыс, тойуксут быһыытынан туспа суоллааҕа биллэр. Петр Васильевич Толстяков аатынан театрыгар кинини кытта тэҥҥэ алтыспыт, биир сыанаҕа оонньообут бэтэрээн артыыспытыттан Иннокентий Николаевичтан урукку ааспыт кэмнэри ахтан-санаан ааһарыгар көрдөһөбүт. Семен Николаевич Ыктанов бу кырдьык бэйэтин бу олоҕун улахан худуоһунньук, маастар, артыыс, уус быһыытынан олорон хайыа тоҕуон сааһын туолбут эбит. Мин кинини кытта бииргэ бу Петр Васильевич Солтустуков аатынан Народнай театр артыыһа буолан кинини кытта бииргэ гастроллаан ини-бии Ефремов пьесатыгар иккиэн оонньообуппут. Оччолорго буоллаҕына кини Сэмэнэп диэн Буолбута мин Ньукуу диэн буоттум улахан оруоллар. Ону оччолорго буолла театрга хас биирдии артыыска сыана баал биэрэллэр. Ону буоллаҕына улахан ат кырдьаҕастарбытыгар биэһи биэрдилэр, миэхэ буоллаҕына түөрдү биэрдилэр. Онно мин улахан сыанаҕа дьэ ол улахан оруолу толорорго ону Хэмэн Николаевич оруобуна көрүдүөргэ көрсө түһэн эттэ дьэ Киэсэ маладьыас үсүйдэ оонньоотун иннэ диэтэ. Иннэ гынан мин дугулан ол түөппүнэн улахан хайҕал көрдүк буолан хааллым миэхэ. Онон кырдьаҕас киһи эппитин кэнги толорон, оттон оруоллары иһин толорон баччааҥы дылы бу оонньуу сылдьабын оттон. Кини уосайынан дэгиттэр талааннаах Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан театрга художник оформитель быһыытынан буотун үлэлээбит. Онтон манна Чөркөөхө кэлэн баран биһиэхэ тобул театрбыт тугар оформитель кини декорациятыгар туох даҕаны үлэ бөҕөнү үлэлээн аны биһигини буолла гириимниир. Кини гириимнээтэҕинэ киһи айаһын буотун атын бэйэтин оруолугар киирэн хаалар быһыылаах. Ол курдук кини гириимнээтэҕинэ онтон кэнники кини суох буотуттан бэйэ-бэйэбитин дьэ гириимнэһэн туохтан оттоһун ырыттахпыт дии. Аны ол быыһыгар кини хайыыр ити гириимин таһынан аны оонньоотоҕуна акаары Мэхээскэ оонньообутугар дьон-сэргэ барыта аны хараҕын ириҥэтэ уота акаары айаҕа матаан бу киһи дьиннээх бурдук киһи дуо диэн ыйыталлар сурахтааҕа. Онон кини норуокка артыыстаатаҕына туох даҕаны бэйэтин оруола киирдэҕинэ киһиттэн буотун атын ол бэйэтин оруолун тугар киирэн хаалар быһыылаах диэммин толкуйдуубун. Сөп аны ууһун чааһынан биһиги кинилиин ити комсомоллар истиэндэлэрин оҥорбуппут. Ото кини тугун графировкатын ити оҥорбута лаабыратын чеканканан мин буоллаҕына суругун тугун каркааһын барытын сыбааркалаан оҥорбуппут. Билиҥҥи аны ити турар комсомол тугар. Ону буоллаҕына ким да билбэт буолар ол Сэмэн ини билэллэрэ буолуо ол сыбааркалаабыт киһини миигин төрүт даҕаны ону ахтыбата даҕаны. Аны анды моччугун оҥордоҕуна дьиннээх айан анды бэйэтэ бэйэтинэн оҕургу харахтыыр иҥинниир туох да сиэдэрэ гына оҥорор киһи. Аны маһым буоллаҕына ити бэрдийбит мастан оҥорор. Онон уопсайынан талааннаах худуоһунньук даҕаны, артыыс даҕаны, уус даҕаны, көмүсчүт даҕаны. Онон итинник улуу убайбын кытта бииргэ алтыһан, артыыстаан сылдьыбыппынан мин киэн туттабын. Иннокентий Николаевичка улахан махтал бу Семен Николаевич Ыкчанов туһунан биһиэхэ истиҥ сэһэргэһиини, кэпсэтиини бэлэхтээбиккин иһин. Бүгүн биһиэхэ кэлэн ыалдьытаабыт ытык-мааны дьоммутугар Роман Романовичка, Иннокентий Николаевичка улахан махтал буоллун. Биһиэхэ бу Семен Николаевич Ыкчанов туһунан историяны, история буолар Влади, ити туһунан биһиэхэ кэлэн кэпсээн, сэргээн ааспыкытыгар өссө биирдэ улахан махтал. Чөркөөх саха саарыннарын уутуйан үөскээбит түөлбэлэрэ, биһиктэрэ диэн бэрт үгүстүк этиллэр. Хас биирдии үүнэр сыл уратытык история страницаларынан арыллан, ситэн-хотон Чөркөөхтөөҕү норуот театрын саҥаттан саҥа саҕахтарга сирдиир. Мин бэһискэ үөрэнэ сырыттахпына Чурапчыга бараммыт биир пиэһини биири туруордубут. Онно Пия Васильевичпит эрийэн Москве миигин пистолет оҥорон илдьэ барда. Киһим буоллаҕына Хэмэниискэ Хэмэнап дьэ миини саҕабыттан тэлэмээттэтэн кэллэрэ иһиэнэни биир гына быраҕаттыыр. Ээ мин онтон куттаммаппын, ыппынан киирэн тута-тута утары баран иһэбин. Быдылыаххын баҕарар буоллаххына чэкэлмэн энньий диэн буолар. Ону киһим бэйэтэ даҕаны сүрдээх сиэдэрэй киһи бар-бар киэр бар дии үүрэн ыытар. Онон дьэ мин хаайыылаахтык ол бэстилиэттээх киирэн хаалан турабын. Онтон киһим оскуоланы бүтэрэн баран бүтэ аалла, армияҕа барда быһыылаах. Онтон төннөн кэлэн баран Дьокуускай холкуоска художник оформителинэн, Саха тыйаатырыгар тураллыбыт кытта худуоһунньугунан Эдэр хомуньуус хаһыакка худуоһунньугунан сылдьан баран, кэнники бу сааһыран баран бу дойдуга таххан кэргэннэннэ. Онтон ыла дьэ дьиҥнээх убай быраап буоламмын биһи билсэн, эн-мин дэсиһэн, кини өлүөр диэри сүрдээх үчүгэйдик ырыттыбыт. Аны Семен Николаевич туһунан эттэххэ, бу кырдьык даҕаны айылҕаттан айыллан бэриллибит чахчы ырыаһыт, чахчы даҕаны уруһуйдьут уус киһи этэ. Биирдэ көрдөхпүнэ умулаанньык кыбына сылдьар. Ону мин этэбин оксиды бу киһи түптүр хараадыры бу мана эмиэ тоҕо кыбыннын диэн буолла. Отугайбын саҥа дьылга доҕо үрүҥ уолан ааттаах үчүгэй сүлүөмэ буолан кэтэн күлүмүрдэтэ киһи да онно первый миэстэни ылла я. Кор дьоннор оҕордук буолартан буолбаттан барысын оҥороллор эбит. Онтон ырыаһытын тааһынан эттэххэ, бугатын биир алдьархай, бу Дьулуруйан Ньургун Баатыр олоҥхоттон Үрүҥ Уоран ырыатын радиокомитеттан таххан устаннар манна өрөспүүбүлүкэни биир гына биэрэллэр. Пьесаҕа оонньоотоҕуна биир бэт, Акаары Мэхээһи ити форума хоруктаммыкка оонньообутун кэннэ Гириибин уста турдаҕына дьоннор кэллилэр уонна этэллэр бэрабыһы Акаары Мэхээскитин көрдөрүн эрэ диэн буолла. Хэмэним алдьархай олоҕун да соһуйда, эргичис гына түстэ, аа, мин бу баарбын диэтэ. Дьоммут онно муох бардылар, арай көрбүттэрэ киһи кытта киһи буоллаа дии. Дьэ оҕотто. Онтон бу Майаҕа бара сырыттахпытына Дмитриев диэн театральнай художник этэн турар. Бу Чөркөөхтөр эһиги бугутун туһунан суоллаах-иистээх театрдар эбиккит. Биһи элбэх театры көрдүбүт, билигин усулуобуйа да суох буолан бары усулуобунаска көстүлэр дииллэр. Ону эһиги ону тутуспаккаҕыт бу дьиҥнээх хайдах баарынан туох баар реквизит, декорация, былыргы дьиҥнээх хахалар туохтарыгар киирэн таххаҕын диэн. Олохторугар-дьаһахтарыгар кинилэр дьэ биһиэни барыта оннук ону кинилэр этэн тураллар дьэ кытаатан матыгайгыт үһүтэринэн оччоҕуна эһиги бу ханна баара улаханнык сыаналаныаххыт оригинальнай театр эбиккит диэн Уол биһи декорациябытын, көстүүммүтүн, таҥаспытын-хаппытын музейга көрөр экспонаттарбытын бүгүн биһи пьесаҕа көрдүбүт диэн улахан сыанабылы биэрэн тураллар. Онно Тихонов Николаевич өҥөтүгүт үтүөтэ өҥөтө улахан буолуохтаах. Онтон түмүкпэр тугу этиэхпиний? Бу Семен Николаевиһы дьонноро-сэргэлэрэ Таптааннар Сиэдэрэ Сэмэн диэн ааттаабыттара. Кырдьык да Сиэдэрэ киһи этэ, уол таҥастыын, хаптыын, тутта-хапта сылдьардыын. Переван Маайга уол арыы ыалыттан кэлэр. Лакированнай бачыыҥкалаах. Мин буоллаҕына ити уулусса нөҥүө дьиэбиттэн таххабын. Таххаммын кулуум айаҕар чаас аҥарын быһа уу мэтэрбэһэ оһоттобун. Эмэн Николаева уһугуту били хантан эрэ кэтэн кэлбит киһи курдук бачыыҥкатыгар харыҥ да бадараан суох. Дьэ уол оннук чахчы ыраас, чахчы даҕаны сиэдэрэ киһи этэ мин убайым. Хас биирдии киһи олорбут олоҕо тус-туһунан суоллаах-иистээх буолар дииллэринии, бүгүн биһиги Олоҥхо үйэлэргэ сүппэт-оспот ситимин, үс дойдуну сибээстиир, үтүөнү-мөкүнү дьүһүннүүр күүһүн кытта эт илиитин чэринэн, киэҥ далай анаарар өйүнэн, кылыһахтаах тойугунан, дьүрүһүйэр хомуһун тыаһынан, күлүмүрдүүр көмүс оҥоһуктарынан алтыспыт, олоҕун үтүө күннэрин анаабыт ытык киһибит Семен Николаевич Ыкчанов Сиэдэрэй Сэмэн туһунан Аал Луук мас нөҥүө көрсөн, кэпсэтэн аастыбыт. Семен Николаевич кэргэнигэр Агафья Борисовнаҕа, чугас дьонугар, бииргэ алтыспыт үөлээннээхтэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Аныгыс көрсүөххэ дылы. Туруба дойду буат ситин тупсан сидигилеян инесир берде буолан тагыстам о